Bese sithubeni kule ngqele eqhaqhazelisa amazinyo yimeko yentsapho ezikhutshwe ngesikhonkhosi kumakhaya azo exabiso eliphantsi. Lemveku ineeveki ezintlanu izelwe, isindiswe ngumSamariya olungileyo ukuze ingalali kwanti ubusuku besibini. Ngwana wa kula re bua je le mme ngwana ka hore sa le motswetsi ha ba phela hantle re bua je tlameha re tsamaye re sepetlele. Unina Usana ubindeka kakhulu ukuba angathetha. Abahlali bathi babeqinisekisiwe ukuba la magumbi ngawabantu abamivuzo iphantsi baze bothuka bawa ezitulweni xa kufika ingxelo ezixhomileyo zemali yokuhlala, eyamanzi nombane. Batyhola inkampani yokhuselo eqashelwe ukubakhupha ngokungabi nanceba. Place was meant for the poor. We were promised that this place is a social housing. And then the people who are coming here, we don't need foreigners to come and stay in the place. Whatever eyenzakala la ekhaya, it's so bad. We try to engage human settlement. Inkampani ephethe eKempton Park Village ingqinile ukuba zintsapho ezintathu ezikhutshwe ngenkani emva kokusilela ukuhlawula imali yokuhlala.